namanya. Pak, kasihan, Pak. Pak, kasihan, Pak. Kalau gua nggak kasihan, ngapa dia kata gitu? Gimana mintanya? Dong. Saya belum makan. Ngomong. Gua tanya, tolong Pak, saya belum makan. Berapa hari? 2 hari. Gua supir 3 hari. Cari yang lebih, yang makannya sehari. Tapi kok nggak bisa contohin dong, bagaimana caranya supaya orang kesian? Apa kek spionnya congkel? Itu mah maling, bego. Dia dapat duit. Coba contohin. Tibatan pegat duriat suka dibeli kupati, tibatan pegat duriat urang Garut suka dibeli kupati. Payung Cikapundung Campedak kita luaran kasaha abdinya lindung urang Ciamis mun mendak katunggara. Aduh, lagi apaan nih anak-anak? Lagi ngitung duit. Hah? Ngitung duit. Ngitung duit. Ngitung duit. Emangnya lo dapat duit dari mana lo? Yang ngamen. Yang ngamen dong. Ngamen. Kagak sekolah. Ya kagak. Kalau ngamen mana mungkin sekolah. Tahu Oh, nih iya. gimana sih? Tapi ayah pengennya sekolah. Aduh, anak-anak, anak-anak. Hei, masa depan bangsa itu tergantung kepada anak-anak. Betul. Hah? Hei, so tahu aja kamu. Gimana sih? Emangnya lu berani sama gua? Berani. Hah? Berani. Siapa takut? Iya, apa tuh ini? Siapa takut jadi cinta? Aduh, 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 aduh. Ini nih kepalanya nih. Neng, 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 neng. Tar, tar. Lo nggak duduk lo sana. Jangan. Nah, Ya, amat. Lo munduran. Biar ketukar melabu siam tuh. Aduh, Om ini nggak ada amat sama anak-anak miskin Coba. kayak cantik kayak kita ini. Eh, Mina. Tar. Ya Mina, karena bener. Ya, Lo nyaut aja lo. Kalau gua belum tanya jangan ngomong. oke bos. Oke bos, oke bos. Lagian juga nama dia bukan Mina. Siapa aja terserah gua panggil. Sueb, namanya dia Sueb, ya. Sueb, bapak gua, eh. Ah, bapak gua panggil. Aya bakat ya budaknya euy. Gimana sih lo? Gua tibanin timun we pasti. Ya, tibanin lagi. Daripada tibanin timun, mendingan kasih timun aja dah. Lumayan buat buka puasa. Lu- Udah bawel di rumah. Lu sini duduk sini. Ini berdua nih tak gua angkat juga nih. Duduk. Gimana sih? Oke. Baterainya gua cabut nih. Eh, kita nggak ada baterai. Bayar. Tor. Aduh, ini jadi bosnya kali. Tor. Nih. Bagus. Dikit nih. Hah? Kenyang Paling senyum banyak aja. dia. Orang habis makan gulali lu. Ya, balik tempat. Lu gegaruk kaki aja sini. Sini, 300. sini dulu. Sini. Nggak ada lagi. Spray siapa lu pakai nih? Ya nggak ada, ini baju emak. 200 yang lain tuh. Berapa? 1000. Nggak ada lagi. Nggak ada lagi. Iya, soalnya di Diam. masyarakat ini. Ini dulu. Enggak ratu-atu gua tanya. Nih kalian nih diam-diam. Udah buang air jangan-jangan nih. Sana. Loh. Ngamen di sini. Ngamen di mana tadi? Tung-tung waktunya habis. Sini. Kalau nggak bisa ngomong bayar aja langsung. Balik lagi sana. Aduh, ampun. Lu gembel lo doang yang gemuk. Udah nih. Gua udah bilang jangan suka ngamen di restoran. Ini gemuk nih. Tapi jadi kasih makan mulu. Iya. Lagi lo, kobokannya lo makan. Semua. Lu pakai dikentip-kentip. Udah. Udah semua nih. Deh, udah. Belum. Hah? Dia belum nih. Bos. Oh, parah bener sih lu. Diam-diam bae, Bos. Lu udah bawa radio pakai kagak ngomong lagi nih. Kasihnya 200 aja. Ya pukul lu. Kasihnya 200 Sini, duduk sini. 200 aja Aduh, kasihnya. ampun. Duduk sini. Duduk. Duduk. Tolongin abang ya. Ya duduk sini. Oh, kagak ada lagi. Udah, sini. Nih, sini nih. Lu ngomong kalau nggak kebagian. Ya, Bang. Hah? Hanya segini, Bang. Rezeki saya, Bang. Kasian banget sih, Bang. Bang, emang rezekinya segitu, Bang. Iya, nggak usah aja. Dia kalau pulang digebukin. Eh. Ini anak lu. Lu jangan ngomong nyampur aja. Gua lagi nanya dia. Kenapa man gope? Kasih alasan. Tuh kan masih ada lu. Bohong aja lu. Ah, Gimana sih lu? apaan? Gimana sih lu? Bikin rame aja. Heboh. Sekarang gua kasih tahu. Ya, apaan? Lu Apaan? di lampu merah. Apaan? Lu ngamen lampu hijau. Ya. Lampu kuning. Lu lampu wasiat lagi. Berangkat. Berangkat. Lu kan belum gua kasih tahu udah berangkat. Yang lain berangkat. Berangkat. Lu ngerti nggak? Ngerti kagak? Jalan lu. Sentimental. Gembel gua datang duduk sini. Mana setoran? Kurupa-rupa. Lu menang cemongnya doang kagak nyetor-nyetornya. Lain eta ngalah duit tapi ka kitu. Hah? Ngalah duit tapi ka ripuh maneh. Apaan? Lu cari uang tuh sampai begitu. Mas, ini orang jangan teriak-teriak. Gua kirain patung. Patung, gua sedot tuh bun-bunan. Tor. Tor. Apaan mau disetor? Duit. Emang lu kan naik bis. Wah, gua mau bunuh nih. Gua bulan puasanya belum bunuh orang nih sini. Gua aja bunuh jajain pengen tahu. Di sini. Lu nyetor. Lu ngerti kagak? Kagak dapet duit budek lu. Dia nggak ngaku. Sini duduk. Gua ajar di sini. Banyak urusan. Gua kan masih kecil. Itu muka pakai dirubah-rubah kenapa? Yang lain biasa ngamen-ngamen. Ya, namanya nyari makan begini, Meng. Ya kenapa itu muka pakai ditarik-tarik sono tarik sini? Biasa aja, yang penting acting sedih. Itu. Gua nggak bisa sedih, emang udah begini dari sononya. Nah, ini sih lu doang, perasaan gua nggak pernah nyetor. Lu aja kayak nenek-nenek cerewet ah. Lu mau panjang nggak umur lu? Lu emang lu Tuhan apa, Meng? Jago lu. Jangan sampai main-main di daerah gue. Gua kagak dapet duit. Orang semua asa gua minta. Tolong dong, saya kesian. Kencengan gua larinya sama dia. Ini dari mana? Kenapa? Kan minta Pak, kasihan Pak. Nih, mau mobil, mau mobil. Lu minta di mobil, mobil, mobil. Mobil, mana mobil? Mobil mana mobil? Mobil mana mobil? Gua hajar lu. Minta umpamanya, Pak, kasihan Pak. Pak, kasihan Pak. Kalau gua nggak kasihan, ngapa dia kata gitu? Gimana mintanya? Usaha dong. Saya belum makan. Ngomong. Gua tanya, tolong Pak, saya belum makan. Berapa hari? 2 hari. Gua supir 3 hari. Cari yang lebih, yang makannya sehari. Tapi kok nggak bisa contohin dong, bagaimana caranya supaya orang kesian? Apa kek spionnya congkel? Itu mau maling, bego. Dia dapat duit. Coba contohin lu bagaimana caranya. Pak, kasihan Pak. Udah aja lu yang minta, gua yang ntar ngasihin. Lah kagak nyetor duit gua dong. Aduh, gimana? Aduh, aduh, Aduh. lu doang yang anak kecil aja bisa. Semua ngerti. Lu emang yang kagak ngerti? Emang lu udah nggak mau nyetor sama gua apa? Hah? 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 Meng, Meng. Udah, meng, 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 meng. Ah, lu. Hey. Udah, Pakai macem-macem. udah. Duduk sini. Duduk sini. Sekarang gimana caranya supaya lu dapet duit? Gimana? Jual Coba dong. nih, muka lu jual. Tinggal badan gua jalannya begini dong, gua. Gua ada-ada aja yang ngomongin lu. Ini penghasilan tidak mencukupi. Rupa-rupa, Gimana kita mau iya. bikin partai? Sekarang supaya dapat duit, bagaimana cepot kita colong? Cepot kita Saya colong, nggak dicolong. baik itu. Nyolong itu Aduh. perbuatan yang tidak baik. Yalah, so kenal hukum lo. Anak buah lu pirit semua. Gua, Soalnya gue masih kecil, men, jangan dipaksa-paksa. Wah, masih kecil. Katanya masih kecil. Kecil apanya semuanya keriput. Kecil apanya? Apanya yang Keriput kecil? ini kan bulan puasa, men. Jadi tuh gue jarang kena nasi, Biasanya kenapa? Tupat.